Ja, gar nicht Noémi, Clara. Aber jetzt nenne ich mich Claire. Naja, und wie es dazu kam? Also alles begann damit, dass wir keinen Fernseher hatten. Ja, jeder, der in einer kleinen Stadt aufgewachsen ist und keinen Fernseher hatte, weiß jetzt, wovon ich spreche, oder? Sie kennen das natürlich nicht. Ihre Stadt war ja groß genug. Aber meine war winzig klein. Und die einzige Attraktion in dieser kleinen Stadt war so ein altes Kino. Ich war mindestens einmal pro Woche dort. Und wenn man ins Kino gehen will, dann sieht man zuerst Werbung. Und dort sah ich die Gauloise Blonde Werbung. Da ging es um Liebe und Freiheit und das Leben in jeder Situation leicht zu nehmen. Mein Leben fühlte sich damals bleischwer an. Und so beschloss ich, nach Frankreich zu gehen. In die Stadt der Liebe. Nach Paris. Sous le ciel de Paris s'en va une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent les amours. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux. Je ne suis pas nymphomane, on me blâme, je ne suis pas très...
triste, je lui dis, je désespère, je n'ai pas de goût pervers, de goût pervers. Mais si, me dit le docteur, on sera bien. Après ce premier essai, c'est encourageant. Si vous ne buvez pas, vous ne vous droguez pas et n'avez aucun complexe. Vous avez une obsession, c'est le sexe. Depuis je suis à la mode, je me rôde dans les lits de Saint-Germain. C'est divin, c'est divin, je fais partie de l'élite. Ça va vite et je me donne avec joie. Tout en faisant du yoga, je vole les fêtes des moments. Je m'en vante, on se rend très fort la main. Du voisin, du voisin, me sachant original. Je cavale, j'assume ma libido. Je vais draguer en vélo, maintenant je suis parisienne. Je me surmène, je me surmène, et je connais la détresse et les campagnes et le stress. Enfin à l'écologie, je m'initie, et une lame de pire.